Jiro just woke up here in Dakak. Hello, Jiro. Chini man aki playa, pero wow. Mira, tu na playa yaman tu. Oh, stretch. Iwan mo naman picture. Hindi sa mo, kilang sa tayo. Misi. Surprise! Levanta ya si. Kay Chenek swimming pool. Sila pa playa o talyaw ta panya. Kendo kal alya tabay niya sila oh. Presko mga Wow. lugar di Jiro. Ay, use your outfit, your OOTD in Dakak. Yes. Wow! Remove your t-shirt. Brief lang si Ora no. Yehey! The outfit yes eh. Yehey! Mau banyak. Sini tayo na swimming.